Öksürük çocuklarda bir hastalık değil, bir belirtidir. Öksürüğün neyin belirtisi olduğunu algılayıp sebebi tedavi etmek öksürüğün en iyi tedavisidir. Çoğunlukla çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonları öksürüğe sebep olur. Burun tıkanıklıkları, geniz tıkanıklıkları ya da akıntıları, alt solunum yollarında ödemler veya balgam durumu öksürüğe sebep olabilir. Burun tıkanıklığını tedavi ettiğimiz yöntemle bizatüreyi ya da balgamın öksürüğünü tedavi etmeye çalışırsak yanılırız. Bu sebeple öncelikle sebebe yönelik davranmak lazım. Balgamlı alt solunum yolu enfeksiyonlarında balgam söktürücüler, balgam sulandırıcılar verirken sadece burun tıkanıklığından oluşan öksürüklerde burun açıcılar yeterli olacaktır. Astım gibi biraz daha komplike öksürüklerde nefes açıcı şuruplara veya buharlı ilaç tedavilerine ihtiyaç duyulabilir.